Nyob zoo rau nej tsoom saib txhua leej txhua tus dua. Nyob zoo hnub tshiab rau nej nawb. Hnub no ces kuv thiab kuv tus thaub kuj tuaj mus rau puag pem Xais Xoom Npus lawm na, tuaj mus me ntsis hauj lwm puag pem. Ntawm no ces nyob rau puag tim dawm es yuav pais lawm tim thoob hab na, txoj kev qub na. Txoj kev qub pem Xais Xoom Npus no, txoj kev no tsis yog txoj kev mus Nab Nyos na, txoj kev no txoj kev tuaj rau puag tom tiaj tsawb tuaj lawm na. Qhov no ces tsom no rau puag tim zos Thoob Hab Thoob Khu thiab mus rau puag tim qab tsuas liab lawm. Sij hawm no tab tom yog li 6 moos tawm tseem pos pob huab na. Tau mab xaj zoo nkauj tiag tiag. Txoj kev ces mus rau puag tim qhov daj daj no mus rau puag tim zos no mus rau puag pem cov pob tsuas pem no na. Zoo nkauj tiag tiag li, los tsom ib qho me me no rau nej saib. Pos huab nti xwb, huab tseem pw pw hav. Txoj kev no ces twb tsis tshua muaj neeg taug li na. Tsheb cav thiab tej tsheb tuaj mus ua liaj ua teb thiaj taug lawm xwb ho. Tej tsheb nom los tej tsheb dai xam ces lawv twb tsis khiav li os, lawv khiav txoj puag pem Nab Nyos lawm xwb. Txoj kev no mas kho siab kawg nkaus li thiab na. Zoo nkauj tiag tiag li lawm. Tam sim no ces wb tab tom tuaj pais txog rau puag pem nroog Xais Xoom Npus lawm na. Ntawm no yog lub rooj vag yuav nkag pes rau hauv nroog Xais Xoom Npus lawm. Nej tsoom saib txhua leej txhua tus nrog wb taug kev mus ua ke ib pliag thiab na. Pem peb lub nroog loj ces kev kuj zoo zoo li no lawm thiab os. Tej kev me hauv zos ces tseem phem phem xwb thiab yom, tab sis txoj kev loj ces nws kuj ua ob sab kev li no thiab nws kuj zoo kawg thiab na. Caij tsheb cav thaij xwb ces nws kuj co co thiab cua hlob hlob kawg nkaus li na. Los nej tsoom saib txhua leej txhua tus ho zam txim pub thiab os. Kuv tus thaub wb caij tsheb cav xwb yom, ces kuv caij tsheb cav thaij xwb ces nws kuj co co heev na, rau qhov tias thawv thawv thiab ces laiv laiv kawg nkaus li. Kev mas zoo kawg nkaus li na, tab sis kev no tsis tshua tus na, muaj qhov siab qis siab qis thiab ces nws co co heev li na. Pob tsuas mas zoo nkauj tshaj plaws li. Pem xeev Xais Xoom Npus, thaum mas xaj mas zoo nkauj tiag tiag. Pob tsuas los zoo nkauj, tej roob nyom los zoo nkauj, huab cua los txias zias, xis nyob tiag tiag li. Tuaj ua si puag pem Moos Cab na, ntawm no yog tus ntug dej Nab Cab na. Nkauj tshaj plaws li. Niaj hnub sawv kev tuaj pais tab sis sawv kev tsis tau tuaj li, hnub no ces mam li tuaj. Nkauj kawg, cua hlob txhob mus ceev, cua hlob ces dov plog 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 no ces ib pliag ces tsis zoo, tsis toog npab ntsis. Ub, dej ntshiab tiag, txhom ntse yom. Paj iab tab tom tawg dab rhuv tim no na, nkauj tshaj plaws li paj iab na. Nkauj tiag. Tuaj pais ua si puag pem qab tsuas thoom na. Dej zoo nkauj tiag tiag li, dej Naj Cuab. Paj iab mas tawg daj rhuv xwb na, zoo nkauj tiag tiag li os. No yog puag nram qub qab wb tuaj na, thiab no ces wb tseem rov qab mus lawm pem, wb tseem mus lawm puag pem pob tsuas pem ib pliag tso. Nkauj tshaj plaws li, tab sis hnub no ntuj ntxoov na ces pom zoo nkaus li tsaus tsaus, hnub no ntuj tsis tshav li os. Ntshe yog hnub no wb tuaj xyoob thiaj es ntuj thiaj li tsis tau luag tshav pob, cas ntuj ntxoov luaj li as. Laus no tsis tau tuaj thoob thiauj li, tuaj thoob thiauj hnub no ntuj cia tsis tshav li lawm. Tam sim no wb tuaj txog kiag ntawm qab tsua thoo na. Qab tsua nyob pem no, lub qhov tsua thoo nyob pem no. Puag thaum peb hluas nkauj peb twb tuaj nkag na, tab sis peb taws thiaj qhais xwb. Qhov tsua no mas koj taws teeb mas tsis pom kev os. Taws thiaj qhais ib leeg ib lub, ib leeg tug thiaj qhais liab vog ces sawv daws coob coob ces ntsa ntsa ces kuj pom kev thiab na. Puag thaum peb ua hluas nkauj ces peb kuj tuaj ob peb zaug thiab. No ces yog yus tej teb chaws yus nyob loj na, tej qub teb qub chaw. Lawv tseem tab tom koj xaab, lawv tab tom tsim kho nws kom zoo nkauj xwb na, lawv ua tsis tau laib li na. Lawv twb tsis tau cog paj rau tej no li, tej no tej zaum lawv cog paj ntsa iab os. Tab sis lawv tsis tau cog paj, lawv tseem ua twb tsis tau tiav li ces qhov no yeej ib txwm yog qhov chaw neeg tuaj tuaj ces neeg tuaj ua si tas li. Tab sis tej hnub no tsis muaj neeg li lawm. Neeg tuaj tas li tas li xwb ces tsis tshua muaj neeg os, neeg pom pom dhuav pom txaus ces neeg kuj tsis tuaj thiab. Nkag mus saib qhov tsua ib thib na, nkauj tshaj plaws. Nkauj tiag tiag, thaij mus tau saib dab muag. Tuaj ib zaug no ces xyov pes tsawg lub xyoo mam rov qab tuaj dua. Thaij coj mus tau saib dab muag. Tsam mus lawm ces kaum tawm lub xyoo los tsis laib tuaj li lawm. Tias twb tsis laib tuaj ntev no. Ha, muaj ib xub ntab saud ua tiag yom, ntab ntau ntau sav. Ntab saum no no, no yog ntab. Tej daim no, tej daim zib ntab thiab ib xub ntab dub nciab no. Ub, pem koj tsaus ntuj. Nkag kiag pem qhov tsua ib thib seb. Pob tsuas no thiaj txawj zoo nkauj. Ces tsis nqa thiaj qhais tuaj mus nkag qhov tsua ib thib ne. Nkag mus qhov tsua seb. Coj nej nkag mus qhov tsua, nrog wb mus qhov tsua ke. Kuv yeej pom neeg tuaj tuaj kawg tab sis tsis pom neeg tsom los hauv lub qhov tsua no li lawm, yeej pom nyob nram tej niag nrad nkaus xwb lawm. Thib no kuv tuaj kuv mam li tsom kiag qhov tsua. Yeej tsis muaj neeg kam tsom qhov tsua li. Ub, du lug xwb, neeg mas ntshe tuaj tshaj plaws li os. Neeg tuaj noj mov tej no cas tej pem xij tej ub tej no sib zog tej no na. Pom tshaj, tseem pom tshaj yus ua lub qhov muag ntsia. Ua du lug xwb os. Nkauj tiag tiag. Ua qhov cos tsam pliag daws tawg ntog. Tsis taws teeb tsis pom kev pais os. Ub, tsaus ntuj. Nqa ntais xwb es koj nyiam pais lawm. Nkag qhov tsua, nrog wb nkag qhov tsua na. Lawv tuaj tuaj tsis pom lawv nkag qhov tsua li. Ub, tsaus ntuj. Tsis pom kev os thaub. Tom koj mas yog sawv daws coob coob taws thiaj qhais liab vog liab vog thiaj pais lawm. Tsis pom. Nws ua ib theem ib theem nkaus li os, ib ze liaj ib ze liaj yom. Kaj teeb tsis lam pom tej qhov tsua na. Tsaus ntuj nti xwb na. Tuaj mas taws thiaj qhais thiaj pom kev, kaj teeb tsis lam pom li os. Tsaus ntuj nti. Rov qab lem nrad ncauj qho, ncauj qho puag nrad wb nkag los ib nyuag pliag pem toj no. Zoo nkauj tiag, nrog nrog dej thiab. Wb rov qab tawm los sab nraum no na, sab nraum no mas dav tshaj plaws li. Pem no yog pem thaum ub lub zos Tiaj Nplej na, tab sis tsis paub tias xyov puas muaj neeg nyob lawm. Tam sim no ntshe thab ham nyob xwb los tsis paub xyov puas muaj Hmoob nyob lawm. Rov qab lem los nrog nram qub qab ces wb yuav mus ua si puag pem hauv dej ib pliag thiab na. Nrog wb pais ua ke thiab os ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Tsom kuv ib thib na, tsom thaum mab xaj ces tsis pom kuv li, thib no tsom kuv. Hnub no ces wb kuj tuaj hauj lwm me ntsis nyob rau pem Xais Xum Npus pem no ces wb tuaj ncig ua si ib thib rau qhov tias tsis tshua muaj sij hawm tuaj li na yom, ces txij thaum kuv pais yuav txiv tas no kuv twb tsis tau tuaj txog li na, tau 25 lub xyoo no. Tam no mam rov qab tuaj txog ces tuaj ncig ua si ib thib tsam pais lawm ces ntev ntev lawm tsis laib tuaj. Pais rau ntawm tsheb ces yuav pais lawm puag pem hauv dej thiab na, ib pliag pais mam tso nej saib dua na. Mab xaj mas nkauj tiag tiag li, teb chaws no nkauj tshaj plaws li. tuaj txog pem lawv lub vaj Nab Khiaus lawm na, lawv cov tsev puag nrad lawm. Tuaj pem toj no tso. Ub, muaj yoov qaib es. Pob tsuas zoo nkauj tiag tiag. Ub, lawv tab tom ua cov tsev zoo nkauj rau hauv qab ke hauv thiab. Tej no mas, tej no mas, ces yuav laj siab tshaj plaws li os, tsis paub xav rov qab mus tsev os no, zoo nkauj tiag tiag. Xyov pem yog qhov twg li os. Kuv peb hais tsis tau pob tsuas no tuaj, thaum ub peb hais tsis tuaj kiag qhov tag tso na, peb tuaj hlais thaj liaj pem ko ntag lauj, thaum ub peb tuaj na. Es peb tuaj hlais pem thaj nplej pem thiab. Pem toj pem los. Nkauj tiag tiag tab sis tsis pom qhov zoo nkauj li na. Peb mam tso nej saib dua. Tej kev no xyov mus qhov twg tsis paub li lauj, los tau los pais thiab pais txog twg xwb lauj. Nkauj tiag tiag li a. Pais twg txoj no ces pais rov qab mus puag tom Looj Ceeb na. Pais tom Looj Ceeb lawm. Tsis mas. Tej kev no mus tshwm tom Looj Ceeb na. Txoj no twb mus tshwm Looj Ceeb no, txoj no twb tuaj tshwm Looj Ceeb ne. Pem twb yog mus rau Looj Ceeb lawm. Npog nrad. Kawm ntawv thiab, wb pais ua tsis ua li na. Pais kawm txog Looj Ceeb ces cia li lem rov qab rau mus nram Loob Xas. Pais kawm tshwm Looj Ceeb es rov qab mus nram Loob Xas, nkauj tiag li lawm. Hav paj iab mas dab tsoom txog. Ces lawv tso seb ceev thiab, yog tuaj ua dab tsi li os no, tuaj pem liaj pem teb xwb. Hu tej kev mus liaj mus teb xwb. Ces tsheb taug kev. Ces ntawd qhov tau tawg txog ntawd, loj ntxhov tag li os. Tau thoob thiauj ces caij tsheb taug kev no pom tias tau thoob thiauj. Cua hlob hlob loj ntxhov tas li. Tam sim no ces wb kuj tig rov qab los mus tsev nawb. Thaum wb tuaj ces wb kuj tuaj sab ntug dej sab tid tuaj, tab sis tam sim no wb rov qab los mus tsev ces wb kuj los rau sab ntug dej sab tim no lawm na. Ob txoj kev no ces kuj yog es raws tus ntug dej Naj Cuab ntawm no nce toj na. Ces wb rov los mus tsev tsom tsom li no nej saib lawm xwb, peb mam sib ntsib dua ib tsoom saib sawv daws.